Digital timer cocok untuk timer masak desain LED besar. Rumah mesti harus ada satu loh, banyak kegunaannya. Timer bisa hitung maju dan hitung mundur, gampang atur menit dan detik. Ada 3 level suara. Baterai sistem charger dan baterai tahan lama. Bisa berdiri di meja atau digantung juga bisa, atau ditempel di kulkas. Timer ini bisa berguna untuk berbagai kegiatan.